Mae'r dynyddiau yn cynnig cyfres o fannau cychwyn I ddisgyblion, wrth wneud ymholiadau gwyddonol ystyrlon. Mae'r mannau cychwyn mewn cyfres o wahanol gyd destynau. Mae'r pecyn yn cynnwys llawlyfr athrawon ac un o'r ddeg uned. Hefyd, mae'r unedau a'r llawlyfr a'r CD-ROM. Yr un o'r ddeg uned yw rhywbeth i'w gnoi, tywydd, ailgylchu, archwilio'r gofod, o gwmpas fysgol, chwaraeon a hamdden, newid yn yr hinsawdd, byw yn iach, gwyddoniaeth forensig, ffrwythau, glan y môr. Pecyn hefyd yn cynnwys taflenni cofnodi ar gyfer disgyblion. Mae'r rhain yn canolbwyntio ar ddatblygu sgiliau meddwl yn hytrach nag ar gofnodi gwybodaeth. Mi fuon ni hefyd yn defnyddio'r pecyn ymholiad o gwmpas fysgol, ac oedd y plant yn gweld hwnna bod yna potensial I ni gysylltu fo ysgolion eraill. Felly be natho nhw ond creu rhywbeth o holiadur bach eu hunain a yrio I ysgolion dipyn o filltiroedd, dweud y gwir o'r wrthon ni, a mi fuon nhw'n holi wedyn y plant yno gyrru cwestiynau lle oedd yn y pecyn am i'w amgylchfyd nhw. Ac wedyn wedi cael ymateb yn ôl, mi oedden nhw'n gallu cymharu amgylchedd o gwmpas I ysgolion ni lly, a plant ar yr arfordir, ac oedd hynny'n beth braf iawn ynde.